A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv orqc, goux jienv mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv buangh doic. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac, zien maaih njien-youh nyei mienh se hnangv haaix nor. Se gorngv mienh maaih njien-youh mbuo yaac mangc duqv cuotv. Liuz mbuo ganh maaih njien-youh mbuo yaac hiuv nyei, weic zuqc yiem hnyouv cuotv daaih. Hnyouv yienh maaih njien-youh, ninh yiem mbuo nyei hmien yaac biux mengh cuotv daaih, yiem mbuo nyei qiex, yiem mbuo nyei sin zaangc nyei jauv, yietc zungv haih bun mbuo buatc gorngv ninh se benx maaih njien-youh nyei mienh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc naaiv mbuo hnamv taux ndo waac, mbuo hnamv camv nyei jauv. Mienh muoz-doic, hnamv camv naaic za'gengh benx yietc nyungc ndo waac wuonh baengc nyei nzungh fai gorn-ndoqv. Mbuo hnamv camv nyei jauv ninh haih zoux bun mbuo nyiex baengc fai zoux bun mbuo nyei sin zaangc hei. Da'faanh mbuo nyei hnyouv yietv nzauh, hnyouv mau, zoux bun mbuo nyei sin zaangc yaac haiz mau, mv maaih qaqv. Hnangv jangx maaih haaix nyungc ga'naaiv hieh ga'naaiv taux mbuo nyei sin zaangc, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc benx qaqv haih caux ninh borngz duqv hingh. Ziex nzunc hieh baengc cuotv se weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv camv. Mbuo qiex jiez, mbuo nipc win, mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz, zorqv mienh daaih nouz jienv, qiex jiez jienv yiem naaiv haih zoux bun mbuo butv naaiv mv benx fai zorc mv longx nyei baengc. Mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei nziaamv zoux gong kouv, zoux gong hniev jiex ndaangc. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor goux jienv bun mbuo hnangv nor waaic jienv mingh. Se gorngv mbuo hnamv camv, mbuo nzauh, mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei yietc zungv ziangh jienv yiem mbuo gu'nyuoz nyei ga'naaiv, haih hoic zuqc mbuo. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hnamv yaac haih bungx guangc, haih dorh daaih goux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo mv zeiz hnamv nyei jauv haih dorh daaih jamv mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo zoux nyei weic taaih Ziouv. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc. Liuz aeqv, dangh nzung dorng mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Sienx liuz Tin-Hungh mbuo oix ziangx maengc bun mienh ziex duqv mbuo haaix dauh. Mbuo zoux nyei jauv bun cing mbuo zuangx Yesu. Mienh mangc gengh zien mbuo duqv benx bungx hnoi nyei mienh. Jouh Ziouv Tin-Hungh ninh maiv hnyouv korv-lienh zuiz-mienh. Yiem naaiv baamh gen lorz maiv duqv haaix dauh hnangv ninh. Ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv nzengc yietc zungv baamh mienh. Se gorngv meih sienx, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux njien-youh fai mangc gaax haaix dauh benx maaih njien-youh nyei mienh. Mbuo mienh hnyouv maaih njien-youh fai hnyouv nzieqc nzingx nyei mienh, ninh mv maaih hnyouv oix hiuv taux mienh nyei sic. Mienh maaih haaix nyungc sic sueih binc mienh. Mienh maaih haaix nyungc waac yaac sueih binc mienh, mv guen taux mbuo. Mienh nyei sic, mienh nyei jauv, mienh maaih nyei waac, mv zeiz mbuo nyei sic, mv zeiz mbuo nyei jauv, m'deix waac yaac mv guen taux mbuo. Mv maaih haaix norm dorngx gorngv daaih dapv taux mbuo. Mbuo sueih ninh, mbuo mv mingh nyauv mienh. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mv maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, mbuo yaac mv maaih baengh orn nyei hnyouv nor, haih zoux bun mbuo naaic jienh mingh nyauv mienh nyei sic. Haih aqc haaix nyungc mbuo yaac oix hiuv. Mienh oix gorngv oix gorngv mbuo yaac qaqv mingh zuei naaic mienh. Haiz dien haaix nyungc waac nor mbuo ziouc dorh daaih nanv jienv oix hiuv gau. Mv hiuv nor za'gengh haaix jangx nyanc yaac nyanc mv njiec, bueix yaac bueix mv njormh nor, tiux jienv naaiv naaic wuov dauh, tiux jienv wuov naaic wuov dauh. Mv baac zien njien-youh nyei mienh fai ninh nyei hnyouv sung nyei mienh, ninh mv mingh nyauv mienh nyei sic, ninh mv mingh nyauv mienh nyei jauv. Liuz maaih hnyouv wuonv nyei, maaih njien-youh nyei mienh, mv nyungc mienh naaic ninh mv la'guaih gorngv doqc mienh. Mienh hnangv haaix nor sueih mienh, mienh zoux daaih zeiz deix mv zeiz deix, gorngv waac daaih dorngc deix mv dorngc deix, yie binc mienh, mv zeiz mbuo nyei sic. Se gorngv mbuo mv maaih njien-youh nor, mbuo haih lorz waac gorngv doqc mienh, buatc mienh ca'bouc zoux dien haaix nyungc dorngc mbuo, dorngc mienh fai mangc daaih zoux daaih mv nangc yaauc, mbuo ziouc oix lorz waac daanh mienh fai gorngv doqc mienh. Naaiv benx mbuo baamh mienh oc. Mv baac zien njien-youh nyei mienh naaic ninh mv gunv lorqc. Haaix dauh hnangv haaix nor yaac baac, mv zeiz mbuo nyei sic. Mbuo buatc daaih mv zeiz yaac mv zuqc gorngv, gorngv mingh yaac mv hiuv duqv zoux cuotv haaix nyungc. Zien njien-youh nyei mienh yaac mv dingc mienh nyei zuiz. Se gorngv maaih mienh dorh ganh dauh daaih gorngv bun ninh muangx, ninh yaac mv zeiz kungx muangx nduqc bung nyei waac hnangv. Nzunc baav mbuo ganh mv baac zuqc faix fim orqc. Da'faanh maaih haaix dauh dorh haaix nyungc daaih gorngv bun mbuo muangx, mbuo muangx liuz haaix jangx zien gau nor, mv baac mbuo sienx nzengc mv duqv, weic zuqc naaiv mbuo muangx nduqc bung nyei waac hnangv. Mbuo zuqc i bung muangx. Se gorngv mbuo muangx liuz ninh haiz wuov dauh za'gengh dorngc nyei, mv baac mbuo mv dungx gaengh gorngv, yaac mv dungx gaengh dingc mienh nyei zuiz, fai muangx liuz mbuo ziouc gorngv mienh za'gengh dorngc aqv. Mbuo oix zuqc aengx zuov jienv muangx dangh wuov dauh nyei waac, muangx gau wuov bung hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv mbuo i bung zungv muangx liuz, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv haaix dauh dorngc mbu'ziex, camv fai zoqc, fai haaix dauh mv dorngc. Weic naaiv nor, mbuo nyei hnyouv benx domh mienh fai maaih njien-youh nyei mienh, mbuo mv zoux fu'jueiv, yaac mv zoux mv maaih cong-mengh nyei mienh. Haaix dauh gorngv nyungc mbuo yaac muangx nzengc. Haaix dauh dorh mienh nyei sic daaih mbuox mbuo, mbuo yaac sienx nzengc ninh mbuo. Naaiv se zoux daaih mv horpc weic zuqc mienh mv duqv baengh fim nyei leiz. Liuz, zien maaih njien-youh nyei mienh aengx maaih yietc nyungc se ninh benx domh mienh, haaix dauh duqv longx, haaix dauh maaiz duqv siang-ga'naaiv, ninh yaac caux jienv wuov dauh a'hneiv. Ninh mv maaih hanc nyei hnyouv fai korv-fiqv mienh nyei hnyouv. Maaih zien njien-youh nyei mienh, ninh mbuo da'faanh haiz gorngv, ov, wuov dauh nyei fu'jueiv kauv sou kauv duqv longx gau, mv gunv ninh nyei kauv mv yaauc mv ndongc wuov dauh nyei, Ninh yaac za'gengh caux wuov dauh a'hneiv, ov, wuov dauh fu'jueiv za'gengh haih zoux duqv longx haic. Fai wuov dauh maaiz duqv biauv, gomv duqv siang-biauv, mbuo yaac caux jienv ninh a'hneiv duqv ninh maaih siang-biauv. Maaih mienh maaiz duqv cie, maaiz duqv japv ndiangx nyei ga'naaiv, japv miev nyei ga'naaiv, maaiz duqv ngongh, maaiz duqv dungz, maaiz duqv jai. Fai haaix dauh mingh mungv maaiz duqv siang-lui-houx, fai duqv haaix nyungc yaac zeiz dongh waac longx nyei, siang nyei. Ninh haiz naaic ninh kungx haiz caux jienv a'hneiv. Ninh mv maaih hnyouv hanc yaac korv-fiqv wuov dauh mienh. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mv beuv, mbuo nyei hnyouv mv maaih njien-youh, mbuo haiz mienh duqv haaix nyungc, mbuo yaac haiz korv-fiqv, mbuo yaac haiz hanc, yaac mv haih caux jienv mienh a'hneiv. Kungx hnamv taux oix duqv daaih benx mbuo nyei buonc. Weic haaix diuc mienh duqv yie mv duqv? Weic haaix diuc ninh maaih yie mv maaih? Hnangv nor naaiv zoux bun mbuo mv haih maaih njien-youh fai mv haih nzieqc nzingx nyei yiem. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc maaih Ziouv nyei njien-youh weic bun mbuo haih benx naaiv nyungc mienh. Zien njien-youh nyei mienh, ninh mbuo yaac mv zeiz benx hnamv muonc nyei mienh fai hnamv camv nyei mienh. Mv zeiz haaix nyungc yaac zorqv daaih hnamv nzengc, mv haih guangc, mv haih bungx nqoi. Haiz mienh gorngv joux waac, zungv mv zeiz gorngv mbuo, mv baac mbuo qaqv daaih daaih hnamv aqv. Gorngv naaic ninh daaih gorngv yie mv bei lorqc. Naaic daaih daaih ninh gorngv ziqv yie, ninh gorngv baamz yie, ninh hemx wuov dauh ziqv yie hnangv. A'cingx ninh gorngv dauh mienh naaic haaix dauh ni? Mbuo hiuv nyei. Yie hnamv daaih naaic ninh gorngv yie, naaic ninh oix mborqv yie. Mienh zungv jangx taux m'bung ndau, mv baac mbuo ganh dorh daaih hnamv muonc. Hnamv haaix nyungc muonc nyei mienh naaic ninh nyei eix leiz ninh fiem-fingx yaac muonc nyei. Mv horpc zuqc hnamv camv nyei jauv yaac za'gengh hnamv camv gau nyungc mienh aah, hec duqv butv baengc, weic zuqc aac ninh hnamv camv haic. Hnangv jangx jiez gorn mbuo gorngv nor, hnamv camv nyei jauv haih benx yietc nyungc dongh waac yuoqc duqv wuon-baengc daaih taux mbuo sin zaangc siepv haic nyei nyungc mienh wuov. Hnangv naaic mbuo mienh mv dungx zoux muonc jiex ndaangc, gauh kuh yiem, yaac gauh kuh caux doic orqc. Se gorngv mbuo zoux muonc nor, mienh caux mbuo mienh yaac kouv, mbuo caux mienh mbuo yaac kouv. Bun mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv, benx domh mienh nyei hnyouv, dongh wuov mbuo buatc haaix nyungc horpc deix horpc deix mbuo sueih binc aqv, mbuo guangc mingh. Mbuo mv dorh daaih hnamv muonc, yaac mv dorh daaih hnamv camv. Hnamv camv hnamv muonc se zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv. Jaa hnamv haiz jaa mbuoqc mv duqv. Jaa hnamv haiz jaa hnyouv mun. Jaa hnamv haiz jaa qiex jiez. Naaiv se mv zeiz ndau wuov Ziouv oix bun mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo oix dorh daaih hnamv muonc, dorh daaih zanc-zanc nzamc fai hnamv se Ziouv nyei waac gauh longx jiex. Weic zuqc Ziouv nyei waac naaic meih nzamc camv-nzuonx, meih dorh daaih corngh camv-nzunc deix, mbuo aengx buatc yietc nyungc siang nyei. Mv nzunc mbuo hnamv mbuo buatc yietc nyungc, dieh nzunc mbuo aengx daaih doqc, mbuo aengx duqv yietc nyungc. Naaiv gauh yaauc jiex orqc. Hnangv naaic mbuo yiem haaix ndau mbuo zoux cou deix, mv dungx nangc hnamv camv, se gauh hec duqv caux mienh yaac mv zuqc simv duqv mbuo ndongc wuov nyei kouv. Mbuo ganh buangh jiex mienh muonc mienh nyei saah, yiem haaix naaic gaax aqc duqv simv nyei orqc. Hnangv naaic tov Ziouv bun mbuo maaih domh mienh nyei hnyouv, liuz maaih Ziouv nyei njien-youh, weic bun mbuo mv zeiz benx naaiv nyungc mienh muonc mienh. Maaih njien-youh nyei mienh, ninh mbuo buatc mienh kouv fai buatc mienh ga'naanh, ninh mbuo yaac mv mangc piex, weic zuqc ninh mbuo buatc mienh se hnangv jangx daaih caux mbuo fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo siepv fai gaanv jienv mangc piex mienh, mbuo hnangv daaih nor hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv mbuo yietc liuz haih hnangv nor maaih, yietc liuz hnangv nor mbienc. Mbuo mienh mangc mv buatc maengc. Mbuo nyei seix nziex mbuo lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, benx domh la'benv. Yiem haaix ndau mbuo yaac bungx zaeqv bun mienh, mbuo mv zuqc tengx mienh gaav. Mv baac mbuo nyei seix jiex liuz fai zungv maiv gaengh jiex, fu'jueiv nyei seix haih hnangv mbuo nor nyei fai, mbuo mv hiuv. Mbuo buatc ih zanc caux mbuo juangc wuov baan fai juangc wuov norm lungh ndiev nyei mienh, buatc ninh mbuo jomc kouv ga'naanh, mbuo yaac mv haih gorngv ninh mbuo yietc liuz hnangv nor kouv, weic zuqc aav dangh buangh zuqc ninh nyei fu'jueiv wuov seix lorz duqv nyanc lorz duqv hopv ni, mbuo nyei lorz mv duqv ni, hnangv haaix nor zoux? Weic naaiv nor se gorngv mbuo benx zien maaih Ziouv nyei njien-youh nyei mienh, mbuo mv haih mangc piex mienh. Mbuo yaac mv haih gorngv, yaac mv haih dingc gorngv mienh oix zuqc yietc liuz hnangv nor yiem, mbuo yaac yietc liuz hnangv nor yiem. Weic zuqc taux ziangh hoc Ziouv oix tiuv la'benv, Ziouv tiuv duqv nyei. Zinh zoih se haih maaih ndaatv ndaix mingh ndaix daaih. Ging-Sou gorngv, zinh zoih naaic ninh haih caengx ndaatv, liuz ninh haih ndaix faaux lungh. Ih zanc caux mbuo yiem, hitv deix ninh tiuv Ziouv mi'aqv. Zinh nyaanh se mv zeiz mienh zoux daaih bun yietc dauh mienh siou. Zinh nyaanh se zuqc mienh zoux cuotv daaih weic bun ninh tiuv jienv mingh. Ninh hnangv kaeqv mienh nor, a'nziaauc, jiex dangh wuov dauh naaiv, jiex dangh wuov dauh wuov. Mbuo mv haih yietc liuz nanv jienv benx mbuo nyei buonc. Weic naaiv nor mbuo benx maaih njien-youh nyei mienh. Mbuo buatc naaiv nyungc mienh mbuo ziouc hiuv aqv. Da'faanh ninh mv maaih hnyouv mangc piex mienh, mv maaih hnyouv gorngv doqc mienh, naaiv nyungc mienh ninh nyei hnyouv wuonv, ninh yaac za'gengh maaih Ziouv nyei baengh orn. Gorngv gengh zien maaih njien-youh nyei mienh, ninh zoux nyei jauv, ninh mangc jienv ih zanc nyei zoux duqv. Ninh yaac hiuv duqv gorngv ih zanc ninh zoux haaix nyungc, ih hnoi ninh oix zuqc zoux haaix nyungc. Ninh mangc jienv norm dorngx zoux duqv ziangx ziouc longx haic aqv. Ninh mv jangx loz-jauv, ninh yaac mv zanc-zanc nzamc loz-sic. Naaiv se benx ndo waac duqv bungx nqoi, yaac benx domh mienh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv zeiz maaih njien-youh nyei mienh, ih zanc mbuo zoux jienv nyei mbuo haiz mv maaih hnyouv zoux. Se gorngv jiex daaih nyei mv yaauc mbuo yaac zanc-zanc mingh guaix, zanc-zanc nzamc bun mienh muangx, ngopv bun mienh muangx, aengx oix bun mienh bieqc hnyouv yaac nzauh mbuo. Se gorngv ninh buangh jiex daaih nyei jauv, longx nyei jauv, benx ninh nyei mengh dauh, benx ninh nyei ningv nor, ninh haaix zanc yaac zorqv loz-sic daaih gorngv bun mienh muangx, dorh daaih benx zoux maux nyei jauv, nzamc loz-sic hnangv. Hnangv naaic zien maaih Ziouv nyei njien-youh nyei mienh, ninh mbuo mv hnangv nor zoux. Ninh mbuo mangc jienv ih zanc zoux nyei gong, ih zanc nyei jauv zoux, ninh mbuo ziouc a'hneiv aqv. Fai dongh wuov zanc-zanc maaih njien-youh nyei mienh, ninh mbuo aengx maaih nyungc se ninh mbuo mangc gormx, nyungc-nyungc yaac hnamv toux, mv zeiz la'guaih hnamv fai la'guaih mangc jiex jauv, fai la'guaih mangc janx zoux naaiv zoux wuov liuz, mbuo ziouc hnamv taux gorngv zien sic yaac hnangv mbuo mangc janx jiuv a'nziaauc wuov nor. Janx jiuv a'nziaauc naaic, oix zoux longx yaac haih, oix zoux ciouv yaac haih. Haaix dauh mv maaih nyaanh mv baac bun ninh mbuo zoux benx butv-zoih mienh, ninh mbuo ziouc benx butv-zoih mienh. Haaix dauh butv-zoih mienh mv baac bun ninh mbuo benx mienh jomc mienh, ninh mbuo ziouc benx mienh jomc mienh. Guai nyei yaac zoux daaih benx mienh hngongx mienh, mienh hngongx mienh yaac zoux benx mienh guai mienh. Naaiv se mv zeiz zien sic. Weic naaiv mbuo benx Ziouv nyei mienh nor, mbuo nyei lingh wuonh hlo gaux fai taux bouc, mbuo hnamv nyei jauv mbuo hnamv longx, hnamv toux. Mbuo mv zeiz la'guaih hnamv fai la'guaih mangc liuz ziouc oix zuotc jienv mienh hnangv nor zoux, se maiv haih duqv. Zien maengc zien sic mv zeiz yiem mbuo mangc janx jiuv a'nziaauc nyei jauv. Zien maaih njien-youh nyei mienh, ninh mbuo yaac mv nzamc taux loz-sic. Ninh mbuo yaac mv gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv. Ninh mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh. Ninh mbuo yaac mv zuqc nzauh taux gorngv nqa'haav hingv oix zuqc hnangv haaix nor. Ninh mbuo a'hneiv ih zanc mbuo yiem naaiv, dieh hnoi mbuo aengx yiem wuov. Naaiv se benx zien maaih njien-youh nyei mienh. Ziouv ganh oix bun mbuo buatc, Ziouv ganh oix bun mbuo hiuv gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv naaic mv zuqc nzauh taux m'deix jauv. Mbuo oix zuqc funx jienv hnamv jienv ndaangc, mv baac mbuo mv zeiz dorh naaic daaih zoux da'yietv. Aengx zien maaih njien-youh nyei mienh maaih yietc nyungc, ninh haih bungx guangc dongh waac haih hoic zuqc mbuo nyei maengc fai hoic zuqc mbuo nyei sic, ninh mv dorh daaih ndaam jienv. Ninh yaac mv zeiz haaix zanc yaac kungx hnamv taux gorngv korv-lienh haic mbuo ganh, korv-lienh jienv ganh yiem. Mbuo maaih hnyouv korv-lienh mbuo ganh nyei mienh aah, hnyouv yiez yaac muonc, mbuo yaac mbuoqc mv duqv mienh. Mingh taux haaix mbuo yaac gorngv taux mbuo nyei gouv bun mienh muangx. Yiem haaix ndau mbuo yaac zorqv mbuo nyei you-nzauh daaih saauv bun mienh muangx. Mv baac zien maaih njien-youh nyei mienh, ninh mbuo mv zorqv deix jauv daaih zoux ndie-laengc hoic ninh mbuo, mv zorqv deix ga'naaiv zueiz daaih congx ninh mbuo ganh, yaac mv zorqv jiex daaih nyei sic nyau jienv ninh mbuo. Ninh mbuo bungx guangc, ninh mbuo ziouc maaih zien njien-youh. Mbuo samx mangc deix yietc zungv mienh, mbuo buatc maaih nyei fai? Liuz daaih daaih zaah mbuo ganh gorngv, mbuo se benx naaiv nyungc mienh nyei fai? Dongh wuov zien maaih njien-youh nyei mienh. Zien maaih njien-youh nyei mienh se hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, Ziouv liouh nyei baengh orn bun meih mbuo naaic se benx Ziouv ganh nyei baengh orn. Ziouv oix ceix bun meih mbuo. Ziouv bun mbuo nyei baengh orn se mv hnangv baamh mienh bun nyei, mv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Ziouv heuc mbuo mv dungx nzauh yaac mv dungx gamh nziex. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo zoux doix-ngaanc caux Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv heuc mbuo mv dungx nzauh nor, mbuo ziouc longc qaqv nzauh. Ziouv heuc mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo ziouc qaqv gamh nziex, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo mv sienx, mbuo mv sienx ninh gorngv nyei waac, mbuo cingx daaih mv muangx. Mbuo mv bungx hnyouv ninh, mbuo cingx daaih mv gaamv bungx guangc mbuo hnamv nyei jauv. Naaiv mbuo haih guaix Tin-Hungh nyei fai? Gorngv, meih gorngv bun yie mbuo sienx liuz meih, yie mbuo haih duqv baengh orn, yie mbuo haih duqv njien-youh, yie mbuo mv zuqc nzauh. Ziouv heuc mbuo mv dungx zoux, mbuo zoux. Aav dangh Ziouv heuc mbuo zoux nyei buonc mbuo mv zoux. Naaiv mbuo haih guaix Ziouv nyei fai? Naaiv mbuo ganh ginv zeiz nyei saah? Mbuo mv maaih njien-youh, fai mbuo nyei hnyouv nzauh, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Se gorngv mbuo sienx ninh nyei waac, mbuo bungx hnyouv ninh, mbuo zungv oix duqv ninh bun nyei njien-youh, bun nyei baengh orn. Mv nyungc baengh orn naaiv, mv gunv yie buangh jienv haaix nyungc sic nzauh kouv nyei, mv baac nyei hnyouv maaih njien-youh. Weic zuqc mv nyei njien-youh mv zeiz yiem nyanc orv hopv diuv. Mv nyei njien-youh mv zeiz caux mienh qun mv qun nyei ndor yiem ndor yinh lo haaix, zoux jorm zoux nauc nyitc. Mv nyei njien-youh nduqc dauh sekv-sekv nyei, yie yaac haiz njien-youh nyei, kuh yiem nyei. Mv nyei njien-youh se dongh waac, yie mv maaih orv nyanc, yie nyanc leiz maengx leiz miev, mv baac yie njien-youh nyei. Mv nyei njien-youh se dongh waac, mienh geh jienv cie, wux faaux wux njiec nyei, yie yangh jauv mingh ndeic, yie yangh jauv mingh leiz-baaix tangh zoux leiz-baaix, yie yaac maaih njien-youh nyei. Weic zuqc naaiv nyungc njien-youh se mv zeiz baamh mienh bun nyei, benx Ziouv bun nyei zien njien-youh. Se gorngv mbuo benx maaih zien njien-youh nyei mienh, mbuo se benx nyungc mienh. Mbuo mv mingh nyauv mienh nyei sic, mbuo mv la'guaih gorngv doqc mienh, mbuo yaac mv dingc mienh nyei zuiz. Mienh duqv haaix nyungc mbuo yaac caux jienv mienh a'hneiv. Maaih haaix nyungc taux mbuo nyei maengc mbuo yaac mv dorh daaih hnamv muonc. Mbuo buatc mienh kouv mbuo yaac mv mangc piex mienh. Mbuo a'hneiv dongh ih zanc mbuo maaih zoux jienv nyei sic, njien-youh dongh ih zanc yie caux meih maengc ziangh maaih gong zoux. Maaih hnyouv ninh hnamv longx hnamv toux, mv zeiz la'guaih gan jienv mienh gorngv nyei waac zoux. Mv nyungc mienh ninh mv nzamc taux loz-sic, ninh yaac mv gamh nziex taux nqa'haav hingv oix buangh nyei sic. Ninh haih bungx guangc dongh haih hoic zuqc mienh nyei maengc wuov nyungc sic. Ninh yaac mv zeiz zanc-zanc mangc jienv kungx hnamv taux korv-lienh ganh. Naaiv se benx zien njien-youh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih mbuo, bun mbuo haih maaih benx zien njien-youh nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv njien-youh, mbuo gorngv nyei waac yaac longx. Mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh, mbuo yaac mv la'ngopv mienh. Mbuo yaac mv zoux sic bun mienh la'ngopv mbuo. Mbuo yaac mv zeiz gorngv zoux sic daaih mv ndin mv naatv nyei hnangv zieqv leiz nor. Zoux sic yiem ndau hiong hiaangv hiaangv nyei bun mienh mangc piex mbuo, yaac mangc piex Ziouv. Zien njien-youh nyei mienh mv zeiz yiem ndau gorngv waac huaangv, fai zoux sic daaih haaix jangx ninh gauh haih Ziouv. Yiem gu'nguaaic gorngv waac gorngv daaih haaix jangx mbuo zoux gauh hlo jiex. Mv baac zien njien-youh nyei mienh, ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic, ninh yietc zungv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc njien-youh weic mbuo nyei maengc haih ceix mienh, weic mbuo ganh nyei maengc haih buangv nzengc Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc, weic mbuo ganh nyei maengc benx yietc norm dang, benx yietc ongx nzauv, haih tengx duqv zuqc sin-hlen nyei mienh. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maaih aengx buangh oc. Doix Doic mbuo yietc zungv muoz-doic lomh nzoih daaih sienx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo horpc zuqc sienx kaux Ziouv, Ziouv Tin-Hungh. Ninh gengh namh mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux naaiv baamh gen njoux mbuo. Mbuo sienx liuz duqv njoux oix zuqc longc hnyouv ceng Yesu nyei mengh, cingx daaih haih duqv ninh nyei qaqv nziex jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv norm baamh gen, bun mbuo sienx ninh duqv baengh orn, bun mbuo sienx ninh duqv baengh orn, lomh nzoih daaih baaux nzung gorngv, Ziouv, Aa^le^lu^yaa. Mbuo oix zuqc lomh nzoih maiv zunv kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv. Oix zuqc a'hneiv zoux Ziouv nyei gong, yaac zuqc a'hneiv maiv zunv kuv fienx bun mienh hiuv kuv fienx cingx haih daaih sienx. Mingh gorngv mbuo lungh ndiev mienh, Yesu gorngv maiv lauh, ninh aengx oix daaih nqaang. Mbuo dauh dauh oix zuqc mbungh jienh. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ging hnyouv gengh, oix zuqc bun mbuo lingh wuonh haih duqv njoux. Zuov taux nzuonx seix nyei hnoi, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv mingh tin-dorngh. Mbuo oix zuqc lomh nzoih maiv zunv kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv. Oix zuqc a'hneiv zoux Ziouv nyei gong, yaac zuqc a'hneiv maiv zunv kuv fienx bun mienh hiuv kuv fienx cingx haih daaih sienx. Mingh gorngv mbuo lungh ndiev mienh, Yesu gorngv maiv lauh, ninh aengx oix daaih nqaang. Mbuo dauh dauh oix zuqc mbungh jienh. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ging hnyouv gengh, oix zuqc bun mbuo lingh wuonh haih duqv njoux. Zuov taux nzuonx seix nyei hnoi, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv mingh tin-dorngh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv taux tin-dorngh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.